Welcome to Kitengela. Na mwanamke mmoja ambazo alikuwa akiuza club hapa chini, ndio alikuwa anafaa miniskirt, yani in short nitumie miniskirt. Ndio maana wazee walikuwa wakienda hapo wanaenda wanaburudika kwa hiyo club. So kila mmoja akitaka kuenda pale wakiulizana unaenda wapi, unatembelea wapi, mimi naenda Kitengela, naenda Kitengela, naenda Kitengela. Kumaanisha Kitengela kwa Kimasai ni ile mtu amevaa nguo fupi yani. So meaning ya Kitengela ni hiyo mwanamke ambaye alikuwa anavaa skirt fupi. So hivyo ndio jina ya Kitengela imetokea ikaitwa Kitengela. Kulikuwa nakutananga na wanyama tofauti hapa. Simba, hata ingali bado saizi ziko tu pale, wezi kosa pale. Ukikaa kidogo muda masaa za jioni utakutananga tu na wanyama aina yote ya pale. Azikosangi changamoto kidogo lakini si mingi, iko tu sawa kwa maana tunakaa na amani. Hata kikuwa na election hapa Kitengela tunanga vurugo, hatuchukiani, hatuna chuki sababu kabila zote ziko hapa. Kuna kabila, tribe zote za Kenya ziko hapa Kajiado, Kitengela. Before foundations were dug up and buildings erected, this whole area was an open savanna, teeming with wild animals and small groups of pastoralists from the Maasai tribe and their animals. That is by and large gone, but there are still small pockets of beautiful grasslands that remind us of what used to be and, in my opinion, evoke a clear sense of the possibilities.